Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Половодье. Ташҡын. Предстоящее половодье. Киләсәк ташҡын. Предстоящее половодье. Киләсәк ташҡын. Мэр Уфы призвал не делать сенсацию из предстоящего половодья. Өфө ҡалаһы мэры киләсәк ташҡын буйынса шау-шыу күтәрмәҫкә саҡырҙы. Мэр Уфы призвал не делать сенсацию из предстоящего половодья. Өфө ҡалаһы мэры киләсәк ташҡын буйынса шау-шыу күтәрмәҫкә саҡырҙы. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».